değerli ilçe başkanım, çok değerli 2 dönem belediye başkanlığı kazanarak başarılı hizmetler yapan çok değerli belediye başkanım, teşkilatımın çok değerli mensupları, çok değerli gelenberler, kırkağaçlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Cumanız mübarek olsun, kandiliniz mübarek olsun inşallah. Allah hepimizi gerçek insan yapsın. Allah devletimize ve milletimize zeval vermesin inşallah. Değerli kardeşlerim, bir seçimin arifesindeyiz. Biraz önce başkanımız da bahsetti. 21 gün kaldı seçimlerin yapılmasına. 21 gün sonra partiler yarışacaklar. Sandıktan kim çıkarsa o başımızın tacı olacak. 1950'de çok partili hayata geçtik biliyorsunuz. Siz çok ferasetli bir milletsiniz. Belki çok iyi okullar bitiremedik. Çok iyi tahsiller göremedik ama bu millet ferasetlidir, akıllıdır. Kalp gözü açıktır bu millet. Bu millet insanları dener. Başarılı olursa yoluna devam et der. Başarısız olursa evine git der. Menderes'i denediniz. 1950 yeter söz milletin, karar milletin dediniz. Baktınız ki başarılı yollar yapıyor, barajlar yapıyor, köprüler, okullar yapıyor, 54'ü de denediniz. 57'de seçim oldu, yine kazandırdınız. Eğer 60'ta darbe olmasaydı yine seçimi kazanacaktı. 60'ta darbe oldu. Menderes'i astılar. Değerli kardeşlerim, bu memleketin büyümesini istemez Batı dünyası. Biz büyürsek onlar küçülür, onlar büyürse biz küçülürüz. Onlar 2. Cihan Harbi'ni yaşadılar. 65 milyon kişi öldü. 100 milyon kişi yaralandı. Taş üstünde kalmadı Avrupa'da. Ama hemen ayağa kalktılar. Demokrasiye inandılar, çok partili hayata inandılar ve de kalkınmaya, bilgiye inandılar. 62'li yıllarda bizim çocuklarımız, yani bizim babalarımız, bizim dedelerimiz Almanya'ya işçi olarak gittiler. Osmanlı'nın çocukları büyük imparatorluklar kurmuş, oraya işçi, kanalizasyon temizleyicisi, en ağır işlerde çalıştık. Onlara mahkumduk ve muhtaçtık. Sonra koalisyonlar oldu. 71'de yine bir darbe yaptılar. Değerli gelenberler, Demirel şapkasını almak ve gitmek zorunda kaldı. Sonra sağ sol olayları. 1980'de bir darbe daha yaptılar. Bu darbelerin tamamını hep dış güçler yaptırdılar. Ekonomimize, kültürümüze ve demokrasimize zarar verdiler. Avrupa'da darbeler olmuyor. Bizde niye darbe oluyor? Ve Özal geldi. Biraz önce başkanım söyledi. Özal da güzel işler yapmak istedi. Denediniz. Seçim kazandı. Askerlere rağmen seçim kazandı. Kenan Evren'e rağmen seçim kazandı. Ardından bir daha denediniz. Sonra Cumhurbaşkanı yaptınız. Ömrü vefa etmedi. Erken vefat etti. Erken öldü. Ardından koalisyonlar başladı. Denedikleriniz oldu. Çiller, Mesut Yılmaz, Ecevit, Devlet Bahçeli, Cindoruk, Baykal, bunları bir defa denediniz. Başarılı olmayanlar evinize gidin dediniz. Gönderdiniz. 2001 yılında bir adam parti kurmadan önce koalisyon dönemi vardı, hatırlayın. DSP, MHP, ANA. Evimizde tarladan geliyoruz. Devlet memuruysak devlet dairesinden geliyoruz. Esnafsak dükkanımızdan geliyoruz. Akşam televizyonu açıyoruz. Bir adam bizim evde davetsiz misafir. Baş köşede oturuyor. Bu da nereden çıktı? Bu kim? Bu adam IMF Başkanı Kotarelli'ydi, hatırlayın. Kotarelli bizim evlerin davetsiz misafiriydi. O günlerde Başbakan Ecevit, Başbakan Yardımcısı Bahçeli ve Mesut Yılmaz yalvarıyorlar bu adama. Bize 1 milyar dolar borç verir misin? Maaş ödeyeceğiz. Borç almışız Fransa'dan, İngiltere'den, Almanya'dan, Amerika'dan. Bunları ödeyeceğiz. Traktörler çalışmıyor. Çiftçi ürettiklerini yola döküyor. Esnaf siftah yapmadan kepenk kapatıyor.
Boşanmalar artmış. Paramızın değeri yok. Pasaportun değeri yok. 1 milyon lirayla tuvalete gidiyoruz. 1 milyon lirayla tuvalet. Hatırlayın şimdi 1 lira. Söylemeye utanıyorum. Ve biz bankalarımızı satalım dedik. Ziraat Bankası'nı Hollandalılara satmak istedik. Aldınız dediler. Size para da vermeyiz. 750 milyon dolarda para istiyoruz üstüne dediler. Ya bizim banka satacağız size, paramız yok. Bir de para istediler adamlar bizden. O sırada bir adam parti kurdu. Hürriyet gazetesi manşet attı. Muhtar bile olamaz. Hatırlayın lütfen. Bir şiir okumuş. Ne demiş? Minareler süngümüz, kubbeler mihverimiz, camiler kışlamız, müminler askerlerimizdir demiş. Ne var bunda? Bir şey yok ki. Atatürk zamanında yazıldı bu şiir. Atatürk'ün önünde okundu. Ziya Gökalp yazdı. O zamandan sonra hep ders kitaplarında okutuldu bu şiir. Ama Recep Tayyip Erdoğan okuyunca yasaklı hale getirildi. Türkiye ve siyaset ona zindan yapılmak istendi. 2002 seçime girdik. Ne dediniz? Recep Tayyip Erdoğan'ı bir deneyelim dediniz. Bakalım yapabilecek mi? Ama milletvekili yapmadılar. Yasaklı dediler. Gelen veliler Deniz Baykal yasağını kaldıralım dedi. Parti meclisinde çok tartışmalar oldu CHP'de. Yasağını kaldıralım yoksa bu adam şöhret olur dedi. Başbakan olsun. Milletvekili olsun. Yapamaz. Nasıl olsa Çiller gibi, Mesut Yılmaz gibi, Cindoruk gibi olur gider, Türkiye'de bize kalır. Değerli hemşehrilerim, Deniz Baykal'ın hesabı varsa, milletin de hesabı vardır. Allah'ın da hesabı vardır. 2002'de başbakan oldu. Siz bir daha denediniz. 2004. 2007'de bir daha denediniz. Başarılı adam dediniz. Ve Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı seçimi geldi. Dediler ki Abdullah Gül Cumhurbaşkanı olamaz. Niye? Bir esnafın çocuğu. Hanımı da başörtülüymüş. Neyse bu başörtüsü düşmanlığı ve 367 istediler. Size geldik, millete geldik. Dedik ki ey milletim, Cumhurbaşkanlarını halk seçsin. Siz %58 evet dediniz. Abdullah Gül köşke çıktı. O zaman sabah erken kalkanlar başbakan gibiydiler. Gelen benler. Hatırlayın. Genelkurmay Başkanı bizi tehdit ediyor. Kara Kuvvetleri Komutanı tehdit ediyor. Yargıtay, Anayasa, Sayıştay, Danıştay başkanları sabah kalkıyorlar, başbakan gibi konuşuyorlar. Oysa ki Avrupa'da bir başbakan var. Sandıktan çıkanlar, sandıkla gelenler, sandıkla gidiyorlar. YÖK Başkanı tehdit ediyor bizi. Bunlar her sabah konuşuyorlar. Hatta Malatya Üniversitesi Rektörü daha sonra tutuklandı. Diyordu ki Abdullah Gül bizim Cumhurbaşkanımız olamaz. Neden? Çünkü hanımı başörtülü. Recep Tayyip Erdoğan'a başbakan demeyiz. Neden? Çünkü hanımı başörtülü. Ya sen onları boş ver. Bu memleketi kalkındırıyor mu? Yolu yapıyor mu? Barajı yapıyor mu? Maaşlar ödüyor mu? Bu memlekete büyük hizmetler yapıyor mu? Onlara bak. Şekli boş ver. Ve 2009'da da seçim kazandık biz. 2010'da anayasayı değiştirdik. Sizin sayenizde. O zaman da değiştiremezler diyorlardı. Deniz Baykal ne diyordu? Ancak Atatürk anayasa yapardı, yaptı. Bir de darbeciler yapar. Türkiye Büyük Millet Meclisi anayasa yapamaz diyor. 27 maddeyi değiştirdik. Size geldik. Siz evet dediniz. 2011 beni de parlamentoya gönderdiğiniz seçimi kazandık. Benim acılarım annelik yapan şehir. Ben de bir köylü çocuğuyum. Köyde doğdum. Gecekondularda büyüdüm. Her yaz saatinde çalışarak okudum. Öyle doçent oldum. Öyle üniversiteler bitti. Öyle parlamentoya gittim. Sizin çocuğunuzum ben. Sizin kardeşinizim. 2011'i de kazandık. 2014 kazandık gene. Ama burada 40 ağacı kazandık. Manisa Büyükşehir'i kaybettik biz. Ama Türkiye'yi kazandık. %46 oyla. Ardından Cumhurbaşkanlığı seçimi. Muhtar bile olamaz diyen adam köşke doğru çıkıyor. 800 rakamlı tepeye. Devlet Bahçeli diyor ki ayakları titrer, çıkamaz diyor. Herhalde kendisine benzetti bizi. Biz çıktık oraya sizin oylarınızla değerli hemşehrilerim. Çıktık ve Cumhurbaşkanı yaptık Recep Tayyip Erdoğan'ı. Allah sizden razı olsun. Değerli hemşehrilerim.
Biz bir yandan şeytan taşladık, bir yandan da ibadet ettik. Niye şeytan taşladık söyleyeyim. Biz iktidara geldiğimizde hemen darbe girişimleri başladı. Sarıkız, Ay Işığı, Ergenekon, Alyos. Askerler bizi tehdit ediyorlar. Yıldırım Akbulut anlatmıştı eski başbakan. Milli Güvenlik Kurulu'na girdim. Askerlere sordum. Dedim ki şu terörü bir anlatın PKK'yı bana. Anlatamayız dediler. Neden? Anlamazsın dediler. Ya nasıl anlamam? Avukatım, hakimim, başbakanım, hanımım da Danıştay üyesi. Nasıl anlamam? Yüksek hakim benim eşimde. Anlamazsınız dediler, anlatmadılar bana. Başbakanlara terör hakkında briefing vermiyorlar. Değerli hemşehrilerim. Ve şeytan taşlamaya devam ettik. Bir diğer yandan Abdullah Gül'ü yasaklama, parti kapatma davası. Bir diğer yandan gezi olayları, 17-25 Aralık operasyonu, bir diğer yandan ekonomik krizler, bir diğer yandan Kobani olayları, terör. Değerli hemşehrilerim, bir diğer yandan da biz ibadet ettik. Hastanelerde hatırlayın o rehin alındığınız günleri. Bugünlerde Savaş Ayın bir programı reklam olarak veriliyor. O 99-2001 yılında hastaneye gidenler rehin alınıyorlar. Kolundan ameliyat olacak, bacağından ameliyat olmuş adam. Gözünden ameliyat olacak, kulağından ameliyat yapmışlar. Doktorlar çalışmıyor. Hastaneler temiz değil. İnsanlar rehin alınıyorlar. Bağkurlular ayrı hastaneye, sigortalılar ayrı hastaneye, emekli sandıkları ayrı hastaneye gidiyorlar. Hastaneleri cennet yaptık. Manisa'da şu an 2 ilçemizde hastane yok. Birisi Ahmetli, birisi Kula. Hepsini yaptık. Ahmetli'nin arazisini geçen hafta aldık. Allah nasip ederse bir yıl sonra Ahmetli'de de hastanemiz olacak. Kula'nın hastane yerini MHP'li belediye başkanı bize verecekti. Bir ay sonra vereceğim dedi. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ay geçti. Hala teslim etmiyor. Basın kanalıyla burada da söylüyorum. Ey belediye başkanı, arsayı ver. Bir yılda ben oraya 85 yataklı hastane yapacağım. Bir yılda. Ve Kırkağaç'taki 20 yataklı hastaneniz bugün 60 yataklı hastaneye çıktı. Hemen Soma'da hastane bitti. 3 ay sonra 300 yataklı hastane emrinizde. Değerli hemşehrilerim, hatırlayın Manisa'dan çıkanlar İstanbul'a, Balıkesir'e giderken bu yoldan seyahat edemezlerdi. Tek şerit. Bir gidiş bir geliş. Şimdi duble yol. Yetmez diyoruz. İstanbul'dan Manisa'ya otoban getiriyoruz. Başladı. Dünyanın en büyük, 3. büyük köprüsünü yapıyoruz kardeşlerim. 5,5 kilometre. İzmir Körfezi Köprüsü. Ardından Balıkesir, ardından Soma, Kırkağaç, Turgutlu ve İzmir, İstanbul 4 saat. Otoban bitiyor. 2018'in sonunda bitireceğiz Allah nasip ederse. Bir yandan hastaneler, otobanlar, üniversiteler, yurtlar, bir diğer yandan organize sanayiler, bir diğer yandan da tankımızı yapalım istiyoruz. Değerli hemşehrilerim, tütün satarak, pamuk satarak, üzüm satarak, zeytinyağı, zeytin satarak bu memleketi kalkındıramayız. Onları satacağız. Onlar olacak. Her türlü desteği vereceğiz. Ama biz gelen benler 5 şeye çok para veriyoruz. 1. Cep telefonuna. Biz yeninin hastasıyız. Nerede yeni görsek alıyoruz. Hanımlarımız da istiyor, bizim çocuklar da istiyorlar. Televizyon değişiyor, istiyorlar. Cep telefonu değişiyor, istiyorlar. 20 senede 40 milyar dolar cep telefonuna para ödedik. Kore'ye, İsviçre'ye, İsveç'e, Amerika'ya bunlara 40 milyar dolar. 2. Arabaya çok para veriyoruz biz. Herkesin arabası var. Bu arabaların tamamını 5 ülkeden alıyoruz. Kore, Japonya, İtalya, Fransa ve Almanya'dan alıyoruz. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan diyor ki araba yapalım. Bir babayı arıyorum diyor. Hoş gelmiyor. Bir babayı arıyorum. Vestel cep telefonu yaptı. Venüs. Daha iyisini yapacak. 17 firma bir araya geldi, cep telefonu yapıyorlar bu sene Allah nasip ederse. 2. Araba yapalım. Bir baba yiğit. Koç yok diyor. Koç İtalyanlarla çalışıyor. Sabancı yok diyor. Ben Japonlarla çalışıyorum. Bir yerli mal almamız lazım. Hani diyorlar diyor okullarda bize. Yerli malı, yurdun malı, her Türk malı kullanmalı. O ne? Efendim yumurta.
yaptırmadılar. Hep başka şeylerle uğraştırdılar. Şimdi arabamızı yapıyoruz. 2018. Yerli araba piyasada olacak. Hem de hibrit araba, elektrikli araba, güneş enerjisiyle çalışacak, elektrikle çalışacak. Paramızı İtalyanlara, Fransızlara, Almanlara, Japonlara, Korelilere vermeyeceğiz. Ama bizim çocuklarımız da daha iyisini yapacaklar inşallah. 3. Madenlere çok para veriyoruz kardeşlerim benim. Madenlere, altına, nikele, bakıra, çinkoya, kömüre, kok kömürüne, bunlara çok para veriyoruz. Burada bir nikel madenleri işliyor. Göldes yolunda. Nikel ne? Nikel kaşık, nikel çatal, nikel bıçak, nikel tencere. Hanımlarımızın kullandığı arabaların jantları. Bunları nereden alıyoruz? Yunanistan'dan, Finlandiya'dan alıyoruz. Kötü Yunanistan'dan alıyoruz. Şimdi 700 milyon avroluk yatırım yapıyoruz. Eskişehir'den toprak getiriyor. Burada var. Turgutlu'dan getirecek. Bitti. Nikel madeni denediler. Yurt dışına gönderdiler. Test ediyorlar. CHP milletvekilleri istemeziz diyorlar. İstemezdik. Bunlar Boğaz Köprüsü'nü de istemiyorlardı. Bunlar köprüleri, barajları da istemiyorlardı. Ve adam Çin'den Türkiye'ye giren en büyük kazanı getirdi. Çin'den 250 tekerlekli bir araba Almanya'dan geldi. Önüne çıktılar. Burada sonra yaptılar önüne. İstemeyiz dediler. Gelmesin. Ne yapalım? Yunanistan'dan nikel almaya devam edelim mi? 1400 Manisa'da orada çalışıyor şimdi. 1400 çocuk. Göndersinler orada. Pakistanlılar orada çalışıyorlar. Başkasına para vermeyeceğiz. Değerli kardeşlerim, altın Bergama'da var. Erzincan'da dünyanın en büyük rezervi çıktı. Bu terör niye var? Bu terör şundan dolayı var. Hakkari dağlarında dünyanın en büyük çinko ve kurşun rezervi çıktı. Her ay 100 milyon dolarla Çin'e satıyoruz. Hakkari'de çıkmasını istiyorlardı. Andasit madenleri çıktı Şırnak'ta. 7000 kalorili. Ben oralardan geliyorum. Oralara gittim. Çalıştırmıyorlar. Ne petrolü, ne andasiti, ne barajları. Batı dünyası PKK'yı çıkarttı ve dedi ki Türkiye'yi bölün, en azından uğraştırın, büyük olmasın dedi. Değerli kardeşlerim, şimdi madenlerimizi kendimiz işliyoruz. Madenlerimize para vermeyeceğiz. En önemli şeyi söylüyorum. Bize diyorlar ki biz elektrik üretmemiz lazım. Doğalgazımız yok. Petrolümüz yok bizim. Allah vermedi. Sadece Güneydoğu Anadolu'da ve Doğu Anadolu'da var. Şimdi bize diyorlar ki mazotu 4 lira 1,5 liraya indireceğim diyor Kılıçdaroğlu. 1,5 liraya. Kılıçdaroğlu önce kendi belediyelerindeki suyu ucuzlatsın. İzmir'in suyunu, Edirne'nin suyunu, Kırklareli'nin suyunu, Eskişehir'in suyunu kazandıkları belediyelerde en pahalı suyu içiyor millet. Sen önce suyu ucuzlat, boş ver mazotu. Gücün yetmez. Zaten iktidar olamayacaksın. Anketlerde koyun, %20 artı %27. Bir Afyon türküsü var ya, Aslı yok yaylasında 1500 koyunum var benim diyerek, iktidar olamayacak, Aslı yok yaylasında 1500 koyunum var diye çıkmış meydanlarda geziyor. Ben Kılıçdaroğlu'na bir tavsiyede bulunuyorum burada. Diyorum ki, 3 şeyin eksik. Bir Uzan diye bir adam vardı, hatırlıyor musunuz? Mavi gözlü, beyaz gömlekli, helikopterle iniyordu. Mazot 1 lira, 1 lira diye bağırıyordu. Mazot 1 lira, hatırlıyor musunuz? Köfte arası, ekmek arası köfte dağıtıyordu. Dansöz oynatıyordu. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun dansözü eksik. Bir de buradan köfte arası ekmeği eksik. Onlar lazım. Yapamaz kardeşlerim, yapması mümkün değil. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin aday olduğunda 600 lira vereceğim herkese diyordu. 600 lira. Hatırlayın. Tamam, İstanbul'u kazanamadı. İzmir'i kazandı. Orada ver. Veremezsin. Vermen mümkün değil. Peki biz mazotu niye pahalı kullanıyoruz? Neden? Bizim mazotumuz yok. Efendim vergisi fazlaymış. Doğru. Vergisi fazla. Biz Türkiye olarak bir şeyler satmamız lazım ki biz mazotu aşağı çekelim. Vergi koymayalım. Ne satmamız lazım? Tank, uçak, helikopter, cep telefonu, araba. Satamıyorsak almamamız lazım. Bunları bizim yapmamız gerekiyor. Ülkemizin mutlaka sattıkları
aldıklarından fazla olması gerekiyor gelen benler. Değerli hemşehrilerim, Kuzey Irak'la bir anlaşma yapıyoruz. Barzani ile biliyorsunuz yaptık. Hemen Bağdat hükümeti engel oldu bize. Bir boru döşedik. Ceyhan'dan boru göndereceğiz İtalya'ya, Avrupa'ya. Petrol. Kuzey Irak bir tek Türkiye üzerinden satabilir. İran başka ülkelere, başka yerden satıyor, Basra Körfezi'nden. Çin'e gönderiyor. Azerbaycan gönderiyor. Rusya gönderiyor. Ama Kuzey Irak'ın çıkış yolu Türkiye. Anlaşmayı yaptık. Bağdat hükümeti karşı çıktı. Anlaşmayı yaptık. Amerika bu 100 milyon tonluk petrole el koydu. Texas hükümeti. Yeni anlaşmayı bitirebildik. 3 ay oldu. Barzani Türkiye'ye geldiğinde hemen bağırdı birileri. Türkiye bölünüyor. Türkiye'yi bölecekler. Şimdi aziz hemşehrilerim benim. Alparslan Türkeş Ermenistan Devlet Başkanı'yla ne konuştu? Türkiye'nin menfaatlerini konuştu. Nerede? Paris'te. Alparslan Türkeş ne konuştuysa Recep Tayyip Erdoğan da Diyarbakır'da Barzani ile aynı şeyi konuştu. Türkiye'nin menfaatini konuştu. Türkiye'yi konuştu. Türkiye bölünmez. Bundan emin olun. Bölemezler. Şimdi inşallah bu petrolü, doğalgazı Allah nasip ederse aşağı çekmenin yollarını bulduk. Erzin, Azerbaycan'ın petrolü Türkiye üzerinden Avrupa'ya gidecek. Rusya'nın petrolü ve doğalgazı Türkiye üzerinden gidecek. Bunu yapacağız. Değerli kardeşlerim, sözlerimi fazla uzatmayayım. Manisa'ya büyük işler yapıyoruz ama önce şu gezi olaylarında Bülent Arınç'tan ne istediklerini söyleyeyim size. Başbakan yurt dışında. Gezi olayları oldu biliyorsunuz. Türkiye'yi talan ettiler. İktidara sandıkla gelemeyenler sokakta gelmek için bir deneme yaptılar. Bir deneme. Halk ayaklanması yaptılar. Arkalarında başka güçler var. Bülent Arınç'tan 5 şey istediler. 1. İstanbul'da yaptığınız dünyanın en büyük 3. havalimanı iptal edin. 2. İstanbul'da yapmakta olduğunuz çevreyi bozan 3. Boğaz Köprüsü'nü iptal edin. 3. Hidroelektrik santralleri iptal edin, yani barajları iptal edin. 4. Nükleer santralleri iptal edin. 5. Gezi olaylarından tutuklananları serbest bırakın dediler. Hatırlıyorsunuz değil mi? Söyleyeyim size. Niye havalimanına kafayı taktılar? Bittiğinde 35 milyar dolar para kazanacağız. Şimdi Almanlar kazanıyor. Frankfurt Havalimanı. İngilizler kazanıyor. Heathrow Havalimanı. Biz kazanacağız. İstemiyorlar. Yapmasın Türkler diyorlar. Mazotu pahalı kullansınlar. İlacı pahalı kullansınlar. Benden alsın diyor Fransızlar. Almanlar benden alsın gübreyi diyorlar. Değerli kardeşlerim. 3. İstanbul'daki Boğaz Köprüsü'nü iptal edin diyorlar. Birinciyi İngilizler yaptı. Türkler yapıyor. Made in Turkey yazacak üzerinde. Türk malı yazacak. İstemez mi? İstemezler. Elektrik lazım bize. Neyle? Hidroelektrik santrallerle. Barajla. Neyle? Nükleer santralle. Jeotermalle. Alaşehir'de çıktı. Neyle? Termik santralle. Soma'da. Neyle? Rüzgar gülüyle. Kırkağaç'ta. Bekirli'de. Akhisar'da. Gördes'te. 100.000 hane elektrik üretiyoruz. Bu CHP milletvekilleri buna da karşı çıktılar. Niye? Ya anladım, bu kömür havayı kirletiyor diyorsunuz. Nükleer santraller tehlikeli diyorsunuz da bu rüzgar enerjisine niye karşısınız? Onlar için de diyorlar ki kuşların göç yolunu engelliyormuş. Kuşların göç etmesini engelliyormuş. Ya ben bunlara kuş beyni diyeceğim. Kuşlara hakaret olur. Vallahi demeyeceğim. Kuşlar kışın Sibirya'dan çıkıyorlar. Kuşlar kışın Sibirya'dan çıkıyorlar. Kimseye sormadan Afrika'yı buluyorlar. Sıcak bir ülkeyi buluyorlar. Ben bu milletvekillerini bıraksam Afrika'da, Sibirya'da, Afrika'ya kadar 100 kişiye sormadan gidemezler. Vallahi bulamazlar. Billahi bulamazlar yönlerini. Değerli hemşehrilerim. Değerli arkadaşlar, onlar konuşurlar, AK Parti yapar. Hastaneler, yollar, barajlar, üniversiteler, fakülteler, yurtlar, organize sanayiler. Akhisar'dakini bitirdik. Şimdi Soma'dakini bitiriyoruz Eylül ayında.
Akhisar'da ikinci başlıyor Allah nasip ederse. İhtisas, organize sanayi. Salihli bitti. Turgutlu 2 tane bitti. 65.000 kişi daha çalışacak buralarda. Manisa'da 65.000 kişi çalışıyor. Tarıma bir yandan destekleme veriyoruz. Bir yandan primlerle beraber hibeler veriyoruz. Bir diğer yandan KOSGEB üzerinden esnaflara ciddi krediler veriyoruz. Her şeyi mükemmel yapabildik mi? Yapamadık. Yapmanız mümkün değil. Biz Fransa değiliz henüz. Biz Almanya değiliz. Biz Japonya değiliz. Tankımızı yaptık. Şimdi helikopterimizi yaptık. Satacağız. Sattırmıyorlar. Neden? Motoru bize ait diyorlar. Amerikalılar diyor ki motoru bize ait. Siz yaparsınız, kullanırsınız. Satamazsınız. 200 tane sipariş aldık. Recep Tayyip Erdoğan talimat verdi. Bedelli askerlik parası motora ayrılacak. Sizin çocuklarınız zekiler, dehalar motor yapacaklar. Bu sefer helikopteri başka ülkelere satacağız. İnsansız hava uçağımızı yaptık. Hızlı trenlerimiz geliyor. Otobanlarımızı kendimiz yapıyoruz. Barajlarımızı kendimiz yapıyoruz. Artık Marmara Rayı yapıyoruz. Artık İstanbul'daki Boğaz Köprüsü'nü kendimiz yapıyoruz. Değerli kardeşlerim, daha mükemmel işler yapacağız. Batı dünyası Recep Tayyip Erdoğan iktidardan uzaklaştırmak istiyor. AK Parti'yi uzaklaştırmak istiyor. Başaramadılar Türkiye'yi bölmeye. Başaramadılar IMF'ye bize muhtaç etmeye. IMF'nin borçlarını ödedik 23,5 milyar dolar. Ve biz onlara şimdi diyoruz ki size 5 milyar dolar borç verelim diyoruz. Önümüzdeki 4 yıl içerisinde Türkiye daha zengin olacak inşallah. Manisa'da 100'e yakın açılış var. 53 gölet, 13'ünü bitirdik. 3 baraj, bir tanesi bitti, Güneşli Barajı. 2 tanesi bitiyor. Akhisar Gördük Barajı, Ahmetli Kelebek Barajı. Otoban bitiyor. İstanbul otobanı. Hızlı tren geliyor lan Ankara'dan buraya. Allah nasip ederse. Ve Sabuncube'li treni bitiyor. Yakın buraya Çandarlı Kuzey Ege Limanı bitiyor. 25.000 kişi çalışacak. Ve burada üzümü 30.000 ton okullara üzüm alıyoruz. Her yıl gelecek sene başlıyoruz Allah nasip ederse. Değerli kardeşlerim, Spil Dağı'na 100 trilyonluk milli parkı yaptık. Açılışını yapacağız. Şimdi Soma'ya bir Kolin grubu bir termik santral daha yapıyor. 2.000 kişi çalışacak. Allah nasip ederse. Hatırlayın zeytin ağaçlarını bahane ettiler. Yaptırtmayız dediler. Biz de başka bir köyle anlaştık. 3 tane köyle. Şimdi Yırcalılar gelmişler meclise. 800 imza toplamışlar. Ne olur bizim oraya yapın. Geçti boru pazarı dedik. Başka bir yere yapılıyor. Buradan 510 megawatt gücünde elektrik üreteceğiz. İşsizlik Manisa'da olmayacak. Sizin çocuklarınız daha güzel yerlerde çalışacak. Sizin çocuklarınız daha güzel okullarda okuyacak. Burada yüksek okul var. Akhisar'da fakülte açıyoruz. Yüksek okul var. Yüksek okulun olmadığı 2 ilçe var. Birisi Göl Marmara, birisi Selendi. 15 ilçemizde yüksek okul ve fakülte var. Demirci'de, Turgutlu'da, Akhisar'da, Salihli'de. Şimdi Soma'yı da açıyoruz. Dün bir de ayrıca Soma'da bir şans geldi. Şu an temel atıyorlar. Çimento fabrikası 750 kişi çalışacak. 18 ayda bitecek. Allah nasip ederse 200 milyon avroya mal oluyor. Ve böylece 750 çocuğumuz Göndeslisi, Kırkağaçlısı, Akhisarlısı, Somalısı orada çalışacaklar. 750 çocuk. Koç grubu orada bir kömür madeni açtı. O kömür madeninde şu an 1000 kişi çalışacak. 500 kişi aldılar. Biz hizmet etmeye devam edeceğiz kardeşlerim. AK Parti iktidarı sizin hizmetkarınız. Yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatı inşallah. Son sözü söylüyorum. Fazla sözleri uzatmayayım. Türkiye bölünmez. Ondan emin olun. Evet, PKK ile 30 yıldır uğraşıyoruz. 54.000 kişi öldü. Çözüm süreci insanlar dağa çıkmasın, asker ölmesin, polis ölmesin, petrolümü çıkarayım, andasitten santral yapayım, çimkomu, kurşunumu, altınımı çıkartayım, Fırat ve Dicle ile beraber Yediküpeli Gelinli Harran Ovası'nı, Iğdır Ovası'nı, Muş Ovası'nı, Çukurova'yı sulayayım, daha çok tarım elde edeyim, buralarda pamuğuyla, üzümüyle, burada güzel işler yapayım istiyoruz. Bunları yapalım ama şundan emin olun, PKK
silahları bırakmak zorunda. Ya bırakacak, ya bırakacak. Mecburla, başka çareleri yok. Neden? Neden yok? Mehmet Ağar'ı cezaevinde dinlemeye gittik. Ben sizin milletvekilinizim. Ve kendisi bana şunu söyledi. Selçuk Bey, Recep Tayyip Erdoğan'a selam söyle. Eğer Doğu'da ve Güneydoğu Anadolu'da ikinci parti olsaydınız Türkiye bölünürdü dedi. İyi ki AK Parti birinci parti oluyor. Ve daha önemli bir şey söylüyorum size dedi. 90'lı yıllarda PKK güçlü, Türkiye güçsüzdü. Ama şimdi dünyanın 5. büyük istihbaratına sahibiz. Tankımızı yapıyoruz. İnsansız hava uçağımızı yapıyoruz. Ordumuzu gönderiyoruz. Artık İsrail'e mahkum değiliz. Rusya'ya mahkum değiliz. Amerika'ya mahkum değiliz. PKK'larının teröristleriyle uğraşmayız. Daha çıkan çocuklarla uğraşmayız. Liderleriyle uğraşırız. Büyük devletler lider entegre eder. Onu bilsinler. Gereğini yaparız. Halk da sevmiyor artık PKK'yı. Arap da sevmiyor. Türkmen de sevmiyor. Kürt de sevmiyor. Biz inşallah tek devlet, tek bayrak, tek vatan, tek millet ve resmi dil Türkçe diyerek hep ay yıldızı bayrağı dalgalandıracağız. Ezan tutmayacak, bayrak gitmeyecek inşallah. Bundan emin olun. Ve bu eller hiç kirlenmeyecek, bu alınlar hiç kirlenmeyecek ve bu el de aziz milletimizin aleyhine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hiç kalkmayacak. Seçimler hayır getirsin memleketimize. Allah'a emanet olun gelenler. Bizi karşıladığınız, anladığınız için